Meskipun banyak hujatan dari netizen Indonesia, saya ucapkan banyak terima kasih banyak sangat-sangat kepada warga Malaysia telah menolong warga kami yang sudah terdampar di lautan. Tanpa berkah ataupun tanpa pertolongan korang, macam mana nasib warga kami yang telah terdampar di lautan, dan itu sudah pasti, sudah jelas-jelas warga kami yang salah. Hai, halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif, dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Langsung saja tutup poin kan ya, tanpa lama-lama. Saya tadi itu mendapatkan kiriman dari warga tempatan Malaysia lewat WhatsApp pribadi saya, geng. Dan kirimannya itu seperti ini, geng. Dia orang itu juga mengirimkan link ya. Kirimannya ini linknya, geng. Gila, minyak mahal subsidi pun Bangla nak cekik rakyat. 4 hari weh, kena betul pemancing, selamatkan warga Indonesia. Lepas tu bawahnya lagi, Assalamualaikum Abang Zainal, inilah akibatnya kalau masuk Malaysia dengan cara haram. Abang Zainal, kalau hidup tak apa, ni 2 orang kahwin, dia orang tu sudah mati, kasihan. Masya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masalahnya tak faham bahasa. Ya Allah. Oke geng, gak usah berlama-lama, macam mana isi videonya geng ya. Kita tengok dulu yang terdampar di lautan, ditolong oleh warga tempatan Malaysia yang tengah memancing ikan. Oke, gak usah berlama-lama, langsung kita tengok saja videonya geng. Sejak semalam, tular di media sosial satu video yang memaparkan sekumpulan nelayan membantu 4 individu warga Indonesia yang dijumpai terapung di atas laut berdekatan Pulau Jarak Perak. Menerusi hantaran video yang dimuat naik di akaun TikTok Chai Fishing, kumpulan pemancing tempatan itu pada awalnya ternampak kesemua mangsa sedang melambai-lambai ke arah mereka untuk meminta pertolongan. Susulan itu, mereka yang sedang memancing dengan segera membawa bot yang dinaiki mendekati keempat-empat individu itu. Difahamkan bot yang dinaiki keempat-empat individu itu karam selepas dilanggar sebuah kapal di sekitar perairan Indonesia. Lebih mengejutkan, keempat-empat warga negara jiran itu sudah berada di laut selama 4 hari tanpa makan dan minum. Apa yang mendukacitakan, terdapat 6 orang di atas bot yang karam itu, namun hanya 4 individu itu sahaja yang berjaya hanyut ke Pulau Jarak, manakala 2 yang lain dipercayai sudah pun meninggal dunia. Kesemua mangsa kemudian diserahkan kepada anggota-anggota Tentera Laut Diraja Malaysia untuk bantuan lanjut. Terima kasih orang baik yang dititipkan. Tinggal 4 geng. 4 hari weh, kena betul bang. Ni waktu pemancingannya geng. Abang, dia angkat tangan bang. Dia angkat tangan tu, nampak? Angkat tangan. Dia duduk lambai tu. Dia duduk lambai. Ya ke? Ha tu. Meh. Dia ambil geng, langsung dia ambil. Lambai. Tenggelam ni kat sini. Sebab ada bot ke tu, ada nampak pala luar tu depan tu. Lah. Tenggelam. Video standby. Bot tenggelam. Jom. Allahu Akbar. Oh, tak ibu sana. Ada yang mana? Apa ni, mandi ke apa? Mandi. Hah? 4 hari dia terapung, garam tak ada tengkel. Oh, 4 hari. Iya, tolong salah. 4 hari terapung. Iya, 4 hari terapung dan maaf kuning. Itu bot siapa? Bukan, kita dari tepi aja kami. Tolonglah. La ilaha illallah, 4 hari dah terapung. Ini ada pecat. Dan makan ikan. Bentar. Mana bot? Mana? Di mana bot?
Bot tak ada. Bot depan karab. Karab. Tu depa nak hantar atas pulau. Bot sudah karam. Bot. Sudah langgar nama kapal. Dapat tanker. Oh, sudah langgar kapal. Kapal masuk dalam 3-4 hari. Nak naik mana? Belakang abang. Ada sikit pesek. Belakang mas. Baik, rok ni pindah ni, rok siapa? Allahu Akbar, dua mati. Allahu Akbar, dua tengah pucat tau. Ya Allah, ya Tuhanku. Tangannya sudah putih loh. Mari mas. Mas. Sini. Okey bang. Tarik tali dia. Allahu Akbar. 4 hari dah terapung. Mai mas. Ni. Api hang duduk belah sana, tak payah angkat tu. Tak payah angkat tu, hampir duduk belah sana, bot tak balance. Ya mas. Mantap mas. Alhamdulillah. Selamat dah semua. Okey, dah habis. Sudah makan belum makan? Dah bagi jajan-jajan yang mana ni? Jajan ayam. Ayo menir. Ambil. Naik dulu. Tak ada bot yang lalu. Tak ada yang tak tolong. Tak ada yang tolong. Tak ada yang tak tolong. Biar. Bagi depa ayam. Berapa orang? Bantunya. 4, 2 apa? 2. Dua sudah. Hilang saya. Dua hilang. 2 hilang. Sudah 4 hari ya. 4 hari terapung. Stesen jarak. Tak jadi mancing ke. Langsung bawa dia ke Navy ya. ke Malaysia ya. Kita sampai ke Tak ada balik. Haji Raja Malaysia. Bagian laut. Gila 4 hari terapung weh. Tengok. Oh, lepas habis tengah ni sikit je. Ya, mau sikit mati tu. 2 orang arwah. Nasib baik kita nampak weh. Dia nampak kita jurah tau. Dia bang tadi. Ya. Nampak. Saya nampak abang sudah jauh. Dah mula tu kita tak perasan. Aku ingat diving kau. Oh, ingat diver lah. Bang, macam mana boleh jadi bang? Hari hujan. Ha. Siang. Kan dia. Gelap, mendung, gelap. Ha. Dia tiba-tiba keluar itu udah jarak 30 meter. Itu kapal. Kami pas mati mesin. Lepas tu terus Hantamlah. Hantam ini. mula tu abang tengah Tak sempat lagi nyetak. abang tengah parking lah. Ya, tengah gerak mau makan. Oh, mau makan. Makan siang. Siap mau makan. Tiba-tiba Belum makan udah lompat kail. pertengker udah besar aja. Ha. Wih, kapal abang. 30 meter. Besar. Kapal besar. Wih, kita tengok kayak gini ya Allah. Mati kemana? Kita tengok kapal gini mati dah. Gitulah. Tapi mudah-mudahan Allah tolong kita kan tak mati kan. Alhamdulillah. Tak selamat kan. Enggak nampak kan. Maksud apa? Abang, mayday. Bu, kena langgar bang. Bu kena langgar. Bot tenggelam. Ini. Kami akan selamatkan dah. 4 orang. 4 orang. Tanya kenapa boleh sampai ke laut Kami sama 4 orang. Malaysia, ya? Ada 4 orang lah, 4 orang. 2 orang tak dapat. Indonesia. Seruduk deh. Ha. 4 selamat, 2 tak tahu. Ha, lemas. Ada lambai tadi. Kami tanya dengan pegawai. Baik abang. Dah selamat semuanya. Ha? Ya. Semoga selamat semuanya abang lah. Semoga selamat semuanya. Abang juga mudah-mudahan dapat ikan banyak. InsyaAllah Pak. Selamat semuanya. Alhamdulillah. Pergi abang naik dulu. Pergi mandi dulu. Kapal kena langgar bang. Tak tahu kat mana. Kami jumpa dekat sini 4 hari berenang. Ini team rescue ni eh. Alhamdulillah. Selamat ya.
Semua ada 4. Dua tak jumpa. Ha. Okey, banyak ya. Ya bang. Selamat semuanya. Ada 2 orang ya, no? 2 orang rasanya habis ya. Tak tahu. Kami jumpa mereka kat ujung tu, depan ni. Baik. Alright, cantik. Baik. Masya Allah, geng, ada empat orang yang boleh terselamatkan, itu hanya 2. Yang 2-nya lagi itu tak tahu, geng, jenayahnya itu ada di mana. Dan semoga saja orang Malaysia tadi itu mau membantu mencari jenayahnya, geng, biar boleh jumpa dengan keluarganya, karena kasihan sangat, geng, ya. Dan yang membuat saya salut ini geng, meskipun orang Malaysia itu banyak hujatan, banyak caci makian dari orang-orang kita dari Indonesia. Ada yang mengatakan Malaysia negara kasino, ada yang mengatakan Malaysia itu Malades, tapi faktanya macam ini, geng. Apabila ada kesulitan, orang Indonesia tetap dibantu, geng, dan itu sudah jelas-jelas itu salah, menyalahi aturan, geng. Kenapa saya cakap menyalahi aturan? Dia orang itu boleh masuk ke lautan Malaysia, itu macam mana ceritanya, geng? Karena di situ tadi tak dijelaskan kronologinya, geng, ya. Entah dia orang itu memancing ataupun mencoba untuk masuk ke Malaysia untuk bekerja. Itu kurang jelas. Yang pasti, geng, ya, ini untuk pelajaran kita semua. Jangan masuk ke wilayah negara orang kalau kita tak mempunyai dokumen yang resmi, entah itu memancing, nelayan, cari ikan, ataupun juga untuk bekerja ke Malaysia, geng. Jangan sampai dilakukan, geng, ya. Dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih untuk warga Malaysia telah menolong warga kami Indonesia yang sudah pasti itu jelas-jelas salah, akan tetapi tetap dibantu. Dan saya meminta saya meminta juga kepada kepolisian Malaysia, tanya betul-betul kalau dia orang itu memang sudah sehat, sudah makan kenyang, balikkan sajalah ke negara kami Indonesia biar boleh menjumpai keluarganya. Jangan sampai ditampung di Malaysia karena dia orang itu tentunya tak mempunyai dokumen yang resmi. Bahaya, nanti takutnya bahaya lagi lah, pokoknya jangan. Nah, kalau kita tengok dari yang mengirimkan video tadi itu, katanya itu tak boleh cakap se-Melayu, akan tetapi kalau orang Indonesia ini boleh, ya. Atau mungkin yang dia orang katakan itu yang video satunya lagi itu, geng. Kita tengok dulu ya, geng. Ini dari channel yang sama nih, ya. Melampau sungguh, minyak masa subsidi paket yang sepatutnya untuk rakyat dijual pada harga RM4 sepaket. Kejadian ini berlaku di sekitar Bukit Jambul, Pulau Pinang. Berdasarkan maklumat, premis tersebut dimiliki warga asing dan pihak penguatkuasa KPDN telah menyerbu lokasi itu hasil risikan yang teliti. Pemeriksaan mendapati premis itu menyimpan lebih daripada 500 kg minyak masak bersubsidi, melebihi kuota yang ditetapkan. Nilai rampasan dianggarkan sebanyak RM2,150. Walaupun premis ini memiliki lesen yang sah, tindakan menyimpan minyak masak bersubsidi secara berlebihan untuk dijual pada harga tinggi adalah satu pengkhianatan terhadap rakyat dan negara. Isu ini memperlihatkan bagaimana pihak penguatkuasa perlu bertindak lebih tegas, terutama terhadap warga asing yang menyalahgunakan keistimewaan ini. Apa yang membuat rakyat panas hati adalah sikap sikit-sikit kolbos dalam operasi seperti ini. Kalau sudah jelas salah, kenapa perlu banyak soal? KPDN nampaknya serius menangani isu ketirisan minyak masak bersubsidi ini. Tapi janganlah hanya hangat-hangat tahi ayam. Rakyat mahu tindakan konsisten, bukan sekadar gempur 1-2 premis kemudian senyap. Sektor peruncitan seperti ini bukanlah bidang untuk warga asing, apatah lagi jika mereka melanggar undang-undang. Jika tiada tindakan tegas dan pantas, masalah ini akan terus membara. Kita tak mahu sampai negara ini jadi syurga untuk peniaga haram yang hanya mengaut keuntungan tanpa peduli undang-undang.
Poh, 45 poh. Kita berpadu, bingkas dan bangkit. Henti jatuh. Minyak masak. Ni 2,5. Betul. Tadi ada orang beli. Minyak berapa ringgit? RM4 kan? Simpan mana minyak masak? Bos ni cikgu kira berapa? Kat mana? Cikgu. Bukan, dia simpan kat mana? Sekarang. Belakang mana store tu? Main kita buka tengok. Bukan. Okay, selamat tengah hari, salam sejahtera. Pihak Wah. Perdagangan Dalam Negeri Pulau Pinang telah berjaya mengumpaskan aktiviti penjualan minyak masak bersubsidi melebihi harga yang ditetapkan di sekitar Bukit Jambul, Pulau Pinang pada pagi ini. Ini adalah hasil bisikan yang telah dilakukan beberapa hari sebelum operasi pada pagi ini dilakukan. Untuk makluman, hasil pemeriksaan ke atas lokasi pertama iaitu di sebuah permis licik yang memiliki lesen sah bagi CSA untuk minyak masak, tepung gandum dan juga gula masing-masing sebanyak 500 kg. Permis menyimpan minyak masak melebihi daripada kuantiti yang dibenarkan di dalam lesen tersebut. Selain itu, permis juga menjual minyak masak tersebut pada harga RM4. Kedua-dua permis ini telah pun melanggar perkara 12A PPKB 1974 dengan menjual melebihi harga yang telah diarahkan oleh pengawal bekalan Malaysia. So, nilai kerampasan bagi kedua-dua kes ini dianggarkan berjumlah RM2,150. Kita dibawa untuk makluman, sejak 19 Oktober, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah melancarkan inisiatif Kita Gempur. Di mana dalam Kita Gempur ini, pihak KPDN kita memang very serius dalam menangani mana-mana keterisan dan penyelewengan barangan bersubsidi lah. So, itulah ketumpuan kita memang kita ingin memberi amaran sekeras-kerasnya. Janganlah sampai kita ambil tindakan dan merayu. Lesen dan semua permit tak kira lah mana-mana pihak. Sama ada peruncit, pemborong atau even penggalang sendiri, dapati mana-mana yang terlibat ni, lesen anda akan dibatalkan dan selain itu akan dikenakan tindakan saman yang bernilai berjuta-juta jugalah. So jangan sampai ditangkap dan anda menyesal lah. Berhentilah kan kalau anda ada terlibat. Pastikan jalankan perniagaan secara jujur dan beriman lah. Perniagaan warga tempatan Malaysia asli aja, geng. Dia orang itu tak berani menjual lebih tinggi harganya daripada yang sudah diterapkan oleh kerajaan Malaysia. Ini berani-beraninya warga asing menjual minyak paket ataupun barang yang bersubsidi di Malaysia melebihi harga yang sudah diterapkan oleh kerajaan Malaysia, geng. Ini memang sudah melampaui batas. Seandainya saja itu di negara saya pun juga pasti 100% saya akan marah besar. Warga asing itu berniaga di tempat Malaysia, di negara Malaysia, itu pun sudah tak dibenarkan, apalagi sampai berniaga menjual harga yang melebihi batas, geng. Di Malaysia itu semuanya harga itu dikawal oleh kerajaan Malaysia. Dan lebih dari 50% barang-barang di Malaysia itu bersubsidi. Maka dari itu kemakmuran Malaysia itu sangatlah merata. Karena kenapa? Bantuan-bantuannya itu sebagian dilakukan dengan barang bersubsidi. Jadi tak kisahlah kalangan yang rendah kah, menengah kah, yang kaya, semua rata boleh menikmati barang bersubsidi. Kembali lagi ke warga asing, jangan sampai warga asing itu dibiarkan dan sampai-sampai warga asing menjadi ataupun merasa surganya dunia itu di Malaysia. Jangan sampai gitu. Saya setuju sangat kalau ini diperketat, dan sebetulnya bukan hanya orang Bangladesh, juga ada sebagian orang Indonesia yang berniaga macam itu. Tapi kalau orang Indonesia itu sangatlah kurang ya, karena kebanyakan ataupun pengalaman saya ketika saya bekerja di Malaysia itu orang asing yang dari Bangladesh dan juga Pakistan yang banyak perniagaan, geng. Dan ini saya bongkar sedikit, geng ya. Dan yang membuat saya pelik di dalam tujuannya ataupun di dalam mindsetnya warga Pakistan tersebut, dia orang kan sebetulnya warga asing, tak boleh berniaga, tapi masih buat perniagaan. Awal-awalnya itu memakai moto, jual es, masuk ke kebun-kebun macam itu. Lepas itu di dalam kebun itu saya borak-borak lah sama warga Pakistan tersebut. Kenapa abang tak mau kerja di sini yang yang halal, bukan yang halal, maksudnya yang resmi gitu. Karena kalau perniagaan itu kan dari segi lesennya itu pastinya mahal, apalagi warga asing mana boleh berniaga di sini.
Apa jawaban dia orang, geng? Dia orang itu nak cari perempuan ataupun pasangan warga tempatan Malaysia yang sudah lansia ataupun emas, yang bertujuan untuk mendapatkan surat izin perniagaan ataupun lesen. Wah, saya itu terbengong saya, geng. Wah, saya nampak orangnya itu beragama muslim, ngalim, aurat tertutup, berpakaian sopan, ternyata pemikirannya itu sampai macam itu. Wah, itu yang membuat saya black, geng. Dan kalau itu dibiarkan memang boleh, apa ya, Malaysia itu menjadi dijajah oleh warga asing lah intinya, geng, kalau itu dibiarkan. Maka dari itu di sini saya kasih tahu ya kepada warga tempatan Malaysia, jadi kalau kawin ataupun menikah dengan warga asing, hati-hati, boleh-boleh aja. Jodoh itu memang Tuhan yang mengatur, Allah yang mengatur semua, tapi tengok dari usia itu setara tak, dari segi rupa, dan yang terutama itu tanggung jawab. Kalau itu agak-agak apa ya, tak ataupun berat sebelah, lebih baik janganlah. Takutnya nanti dimanfaatkan seperti warga asing Pakistan yang telah saya temui di kebun tersebut, geng. Kenapa sekarang saya baru cerita, geng? Sebab kalau saya cerita di sana, saya masih kasihan dengan warga Pakistan tersebut, geng. Takutnya nanti langsung ditindaklanjuti. Biarlah dia orang mencari rezeki dulu. Ya, saya tahu saya salah, tapi tahu sendirilah ya, kalau saya ceritakan di sana, saya rasa langsung ditangani. Sebab Malaysia itu bukan macam Indonesia, geng. Di sana itu sangat-sangatlah tegas sangat. Apalagi soal warga asing yang berniagaan. Ini yang paling tak disukai oleh warga tempatan Malaysia. Karena kenapa? Karena sudah mengambil hak rakyat Malaysia macam itu. Nah, saya untuk penutupan memberikan saran kepada orang semua, kalau pergi ke Malaysia boleh saja. Kalau niatnya melancong, berkunjung, jangan sampai bekerja. Dan kalau niatnya itu benar-benar untuk bekerja, jangan sampai lalu belakang, jangan sampai lewat kapal tongkang. Ikutilah jalur yang resmi, karena semua keuntungan yang kamu dapat itu pun juga halal. Itu saja, geng, ya. Semoga dengan semua video yang saya tayangkan ini ada manfaatnya, dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Jurnal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.